Hey, Chris and Ollie, brand new with a one of the 1 second reviews. So it'll be Al Films, Heady Man, Sheridan Dan, Hone, Bombshell, Fame, Film New with. Oh, fuck. Hey, Chris and Ollie, brand new with a one of the 1 second reviews. So it'll be Al Films, Heady Man, Sheridan Dan, Hone, Bombshell, Film New with Jay Roach. We've got all-star cast, so Charlize Theron, Nicole Kidman, Margot Robbie, John Lithgow, McGeady, and Ada Fox News. Ac yr demais neu'r downfall o Roger Ailes, y person a throntio fo, oherwydd sexual harassment allegations. Oce, okay, reit, yn ôl manuliad. Oce, okay, reit, Bombshell, wel mae hanner y tîm yn sgwennu y Big Short, wedi dod i mewn i sgwennu hwn, a ti'n gweld hynna, rwy'n sydd wedi gweld y Big Short lot weithiau fel fi, rwy'n sydd wedi gweld o gwbl mewn ffordd neu di sylwi yr un math o stael mewn ffordd mae'r stori'n torri'n ôl ac ymlaen, rhwng amser mae'n torri rhwng cymeriadau gwahanol, ac i gyd yn dod i fyny efo'i gilydd mewn ffordd. Oherwydd beth sy'n digwydd i ryw flwyddyn allan o'r pryd mae'r cymeriad Kidman yn mynd i gael y push gyn y network. Mae'n gwybod yn iawn fod o'n dŵad ac oherwydd i oed sy'n y blaen to falling ratings a hynny gyd. Ac beth sy'n digwydd ydy, mae hi, to beth sy'n digwydd ydy pan i'n ifanc yna efo Ailes, mae hi wedyn yn dechrau bildi fyny'r dosiau mewn ffordd recordio hyn yn siarad efo fo a gwneud siŵr fe gen i bob dim yn barod i swio fo yn bersonol de. Ddim yn mynd ar ôl Fox am beth sy'n digwydd oherwydd sy'n gwneud hynna fe gen i'n gobaith ond mynd ar ôl o yn bersonol a mae hi'n convinced os wneud hi'n neud hyn, os yna no way ydy hyn ydy digwydd, so mae'n gwybod yn iawn, byddai'r sori rhwng yr office ac yn y blaen, mae wedi digwydd bobl eraill, a wneud hi jyst dechrau hyn off, mi wneud na berchad eraill neidio mewn ar ben hyn, a wedi wneud yn rhywbeth sydd yn building momentum i hun. Mae'r ffilm i hun jyst yn ffilm o safon, de, o'r ffordd mae wedi cael ei wneud, i'r sgript, mae gen ti jyst y principles wrth gwrs sydd yn gret, yn y fawr, gen ti Margot Robbie, Kidman Theron, John Lithgow, wedyn bellach na hynna, mae gen ti wynebo fel Alison Janney, Rob Delaney, a lot o bobl wedi gweld yn ymwysig gyd yn rhoi support ffantastig yn efo, mae Lithgow yn wych yn y ffilm, mae rhai fi ddeud, dim yna ddim yn trio lleihau neb arall, yn efo'n un sîn lle mae efo Margot Robbie, efo Margot Robbie, mae jyst yn, mae'n neich di deimlo, mae'n neich di dynhau fyny gymaint, mae o'n ddychrynllid. Highlight i fi ar y ffilm, dim cwestiwn, oedd gweld Kate McKinnon o'r diwedd yn chwarae dynas o'n a lesbian oedd yn glyfar ac oedd yn siarp ac yn ffynnu, dwi'n meddwl wedi bod o'r blaen, ond mae hwn jyst yn ffilm important, mae'n deud rhywbeth important amdan rwan. Ok, rei, Bombshell, mae allan y cinema, swn i'n awgrymu chi'n wedi weld o, ok, rei, diolch yn iawn bob tro, mae'n olwyr.